Нэгэтэ табан хурган зүбшөөжэ хэлсэбэ: «Дүүнэр, би ошожо, хони хулуугаад ерэхэб. Бултадаа садхалан ябахабди», — гэжэ эрхынь хэлэбэ. «Ошо, ахаймни бушуухан, би шамда эгээл тарган хони заажа үгэхэб», — гэжэ долёобор баяртайгаар хэлэбэ. «Үгы, хүнэй юумэ хулуухада һайн юм аал. Үнэн нэрэеэ алдахабди», — гэжэ дунда хурган һанаалдаба. «Хамаагүй. Үнэн нэрэеэ үнэһэн шоройтой худхахаб. Нэрэгүй намда хашалан бага», — гэжэ нэрэгүй хурган энеэбхилбэ. «Аханар, муу юумэ хэхэеэ байнат». «Юундэ?» «Хулгай гээшэ хуушанай бузар ябадал гээшэ. Мүнөө манай гүрэндэ ажалша зон ехэ хүндэтэй юм гээшэ». «Теэд бидэ юу хэхэ болонобибди, а?» «Булта сугларжа, үнэн сэхэ гарай ажалшад болохо ёһотойбди», — гэжэ шэгшэ хурган харюусаба. «Яахам, яахам, яахам? Ошоод хамаагүй юм шүү. Хамаагүй, хамаагүй. Үгы, яахам, нэгэдэхэнь яахам?» Аха дүүнэр шэгшын хэлээшээр болобо. Жаахан бидэ хамтадаа жарган сэнгэн нааданабди, эрхы томо хурганһаа эхи абан толонобди. Барбадай Батан Туулай, Тоохон Тобшо Толи байса бишыхан шэгшүүдэй. Барбадай Батан Туулай, Тоохон Тобшо Толи байса бишыхан шэгшүүдэй. Бишыхан шэгшүүдэй.